bangkitlah semangat juang, bangkitlah semangat korban, bangkitlah semangat jihad, bangkit semangat lagée seumangatnya baginda Nabi bak neuprang kafé, bangkit seumangat lagée seumangatnya sahabat-sahabat Nabi bak neujuang agama, bangkit seumangat lagée seumangat-seumangat ureuëng tempo dilée, maka berhasil bangsa, nanggroe dan agama. Jiwa berani tidak bisa dipisahkan dari jantung rakyat bangsa Aceh. Geujok geutôh lé ureuëng awai, aneuk bansa lôn, peumuda Aceh, ureuëng Aceh, gata beubeuhe, beubeurani, beukreueh. Meunyoe kreueh, beubeutôi-beutôi kreueh, lagée kreueh kayée beujeuet keu taméh rumoh. Meunyoe leumoh, beubeutôi-beutôi leumoh, lagée leumoh kalau beujeuet taikat tampông rumoh. Meunyoe leupie, beubeutôi-beutôi leupie, lagée leupie ié beujeuet tajieb. Meunyoe su'uem, beubeutôi-beutôi su'uem, lagée su'uem apui jeuet tateumeuteuet. Aneuk meutuwah, óh berhadapan dengan musoh. Aneuk meutuwah, óh berhadapan dengan pencaci ulama, dia penghancur bangsa. Lôn peugah bak gata, ketika berjuang dan berkorban, bék tapeujiôh meusaboh langkah, bék tapeugesek meusaboh padé éh. Umpama pat nyang tatok inan beumeupajan, pat nyang tatak inan beuluka, pat nyang taéh inan beumeuirang. Meunyoe ka tamuprang, bék takeubah seunjata. Deungon kalimat takbir, Allahu Akbar, teujadi prang nyang rayeuk lagée na, sampoe hana musoh lé komando prang. Mandum ka jeuet keu panglima prang. Beulanda harus beurangkat dari Aceh thon 1442, troh lah Jepang. Prang nyang raya lagée nyan, beudôh Syekh Abdul Jalil dari Cakmin dengan para santri dan para mujahidin, terjadi prang nyang raya lagée nyan, sampai Jepang pun harus berangkat. Payah plueng Jepang, sampai silop-silop tinggai, hai teumé cok silop Jepang. Ka selesai perjuangan pengorbanan Aceh gohlom. Indonesia merdeka, 1445, Aceh dari saboh nanggroe nyang meudelat meusaho ngon Negara Kesatuan Republik Indonesia. Hana lé buka sejarah nyan kiban meusaho mak. Perjuangan demi pengorbanan. Dum nan merdeka ka treb, tapi tidak ada keadilan di Aceh. Bangkitlah saboh panglima prang dari Tiro, Teungku Hasan Muhammad di Tiro, almarhum, Allahumma ghafir lahu. Perjuangan demi pengorbanan tak pernah berhenti. Ét uroe nyoe dilanjutkan oleh anak bangsa nyang kana hati. Meunyo hati hana pulung peugah, ka lheueh peugah meunoe kon. Kiban dana otsus, kiban ka rumoh-rumoh gula laga-laga, kiban ka dayah tari-tari, nyan hana lôn cerita, ka abéh neuteupeue mandum. Berkat perjuangan pengorbanan aneuk bangsa, nyang uroe nyoe hana piôh, nyang uroe nyoe hana piôh, nyang uroe nyoe hana piôh. Nyoe pat Bang Tarmidi panyang ka deuh bak mata, meunyoe laén hana peugah-peugah, nyoe pat jeulombah keunoe ureueng nyoe. Ngon brewok ka video ya banyak. Nyang kon nyoe ureueng duek han kumat. Hana patéh nangis. Siat jiduek barosa gob. Kiban di Aceh ka. Maka bék neudeungoe atra-atra bak TikTok nyan hana jeulaih. Hana jeulaih. Nyang jeulaih-jeulaih mantong bukti. Soe nyang peuteubiet péng pribadi, kon péng negara. Péng pribadi 1 miliar leubeh. Ba ulama, iho, jak kalon tanoh hareuem Makkah Madinah, nyoe pat gamba nyang takalon di tanyoe. Jeulaih mak? Jeulaih. Meunyoe bak droe hana payah lôn peujeulaih, lôn teupeue ka meusaboh até. Lôn teupeue nyoe hana payah yue tok Bang Tarmidi, hana peue tapeugah neutok nyoe hana payah, cit ka meusaboh até. Tapi nyang tapeureulée beujeuet keu tim untuk mencari kemenangan dan pemenangan di mana pun berada, sampaikan tanyoe. Nyoe nyang peureulée. Ka kheueh meutuwah ayah nyang berbahagia. Ét uroe nyoe nanggroe ka lagée nyoe maju, ka lagée nyoe makmu, alhamdulillah. Harus tapeuyuem aneuk bangsa nyang telah berjuang dan berkorban. Han mungken Aceh beugét laju lagée Singapura, baru 18 thon damai. Indonesia 40 thon ka merdeka ka lagée nyoe cit. Butuh kesabaran, butuh perjuangan, butuh pengorbanan. Cuman neupeugah, Aceh nyoe nyak maju, Aceh nyoe nyak makmu, gampông geutanyoe beumaju. Ureueng Aceh awai geususon tujoh boh falsafah udeb. Tujoh boh falsafah udeb ureueng tanyoe. Peue tujoh boh falsafah udeb? Nyang peurtama beuna ibadat. Keudua beuna hareukat, keulhèe beuna istirahat, keupeuet beuna meumasyarakat, keulimong beuna adab, keunam beuna adab, keutujoh beuna ileumèe. Tujoh boh falsafah udép nyoe. Peurtama beuna ibadat. Tanyoe lam gampông kompak ibadat, meuseujid ramé, meunasah udép, uroe Jumaat peunoh, suboh lam meuseujid beuramé ureueng, ureueng-ureueng awai geumeutuwah mugreb. Sigala mugreb ka teuduek-duek ikeue beulasah, baca lam seujarah. Meunan cit tanyoe ibadat. Teumpat-teumpat ibadah nyan beuhayeue. Azan lam gampông beuna limong boh watèe. Ladôm azan mugreb sagai Bang Tarmidi gampông, Isya ka that, suboh kosong meulakah. Hanjeuet. Umat hana ureueng azan, tagaji 50 ribèe sigoe azan. Nyai lôn singoh daftar keunoe lôn. Oh, hana meunan, kontrak Teungku Imum. Idroe Teungku Imum gaji sibuleuen 5 juta. Keujah hanjeuet Teungku Imum gaji 5 juta, 3 juta. Awaknyan mi pekerja dan gubernur gaji gadong. Meuhan hana Teungku, hana udép azan. Ada na nyang keu mugreb, oh, ureueng tuha, Isya, peucit tuha tu. Beutôi ureueng tuha azan, tai keunan azan geucok jan ilèe. Payah tadi na peuhah bèk seumeutôk bak jaroe. Entah azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ureueng inong geujingeuk, ureueng jeuneula u langèt. Geutanyoe lé lakoe, peue ka jingeuk, aku pikir peue ka gerhana buleuen. Saboh macam. Saboh macam tu, hayya 'alas shalah. Sepat muh keudeh bau tu. Ikeu lé nyan peue ka, ikeu lé nyan muda, bukan umat moto itu meulakah. Maka Bang Tarmidi ukeue, tapi hana payah peugah meunyoe nyoe ureueng duek, cit ureueng dayah, ureueng dayah. Meunyoe geubeuet deungon nyan tan ureueng nyan baroesa. Beuet idéh, keunan beuet idéh bak nyan ureueng nyan bak kiri ku nyan. Geutak awak geubeuet lagèe awak beuet bak TV Muammar. Nyan. Pike lagèe awak nyan beuet. Awak nyan beuet. Nah. Abak awak nyan beuet hana buku, abak awak nyan beuet. Jaroe tanyoe beuet lagèe nyan. Iteurapa beubeda ôk teuduro. Cukôp hayeue geubeuet imum, meunyoe na ganyang dong jidong imum. Au jidong imum meunyoe na ganyang. Nyan ban ureueng nyan, nyan maka lôn peugah nyoe. Ka mak teumpat ibadah beumaju. Dayah lagèe neupeugah lé Walidi meunoe, hana payah peugah meunyoe jih ureueng duek. Meunyoe nyoe ureueng duek, cit ureueng dayah nyoe hana payah peugah. Gob duek baroesa ilôn saboh dan meurumpok. Abéh itu ata dayah tu, kulom troh PJ lôn seumue baroesa leupah ijah kulom. PJ. Maka bantu dayah, peuék gaji guru dayah. Man hana maju-maju Bang Tarmidi nyang hana neupike agama. Bahkan agama di Aceh cukup han maju-maju. Bahkan bak nanggroe gob maju-maju. Karena tanyoe keu peulaku agama hana maju. Teungku Imum padum gaji, bak lôn 400 ribèe, inoe padum gaji Teungku Imum? Ah? Mubuet laju. Keurija Teungku Imum teusut lam mata. Gaji lhèe cok, ureueng udép, ureueng maté, urusan gobnyan. Ureueng udép meupaké, urusan Teungku Imum. Ureueng maté, urusan teumanoe Teungku Imum, nyang pih sigoe teumanoe manyèe 300 ribèe. Ilôn hana seutuju keu Bang Tarmidi 300 ribèe teumanoe manyèe. Oke, ureueng gasien teumanoe 300 ribèe, bak ureueng kaya, PNS, ya. Ibi gaji taspen nyan 100 juta, masa ongkoh teumanoe 300 ribèe teumanoe, keudroe awak geuh. Ka maté man geuyue manoe ju keudroe. Mudoh hai keupreh-preh hana soe teumanoe, teumanoe ju keudroe. Deuh teumanoe hana that jagoe peugah phan, ka peugah phan keudroe. Geubalek-balek droe-droe nyan ka phan. Dudoe hana soe ba, ka jak keudroe bajra keudeh. Mudoh jak ju keudeh bajra. Dudoe lam uru, dudoe lam uru. Hai warong, hai ka warong, mudoh jak dudoe keudeh kupi. Bèk meunan, beusejahtera. Nyoe Bang Tarmidi tujak peugah lagèe neupeugah lé Walidi. Padum gaji guru dayah ni, padum? 250 sibuleuen bah. Sampai inoe hat galom na. Saboh huköm nyang jelas mengatur insentif guru dayah. 250 Teungku meutuah sidroe guru ibi Banda Aceh, tipe A, tipe B saban. Ilôn guru 15 droe dayah, 250 ribèe sibuleuen. Sidroe lé ibi guru 15 kiban tabagi. Meunyoe roh guru inong, sidroe geutajok 250 meungecek bibi hana nyoe bukon. Nyoe Bang Tarmidi, meuhai li puri inong, kanan si Mirabella, anti nempel boh karet 150 rupiah. Na nyang 7 ribèe, teuboh hana dijeuet khen. Teuntèe khen jitreun ju ilit lagèe ureueng pajoh ranong. Teuntèe jak bak khanduri ubena nyang gah gob meulipiet lit nyan. Ladôm lé meulipiet lit bak gah meuteumé cok lom lé jilèe bak bibi. Hana peuharap ukeue hana lé meunyoe kon nyoe ureueng. Hana peuharap ka galak jai gob keu dayah. 150 gaji guru sibeuna. Neubayang aneuk-aneuk tanyoe, santri-santri, guru-guru dayah nyang geubeuet Bang Tarmidi 24 jeuem geugali kitab, geubaca kitab, geuduek malam geuseumiké, geuduek lam dayah sabe-sabe jeuet keu guru, gaji tan kiban cara geumudeb. Abah Indonesia peuteubiet lam dayah. Makai kamoe dayah umu 28, umu 30, 32, gob ka abéh kawen, kamoe mana barô gohlom na. Hana ngon meukawen tan jeulamé. Pulang jeulamé jinoe peue, padum ka jeulamé nyoe? Padum yum, 4 juta. 4 juta yum. Padum jeulamé daerah nyoe padum manyam? 15, han tinggi that. Ah, 10, 17, han meunurot tipe. Meunyoe F11 meunurot nyan. FIFO 30 Pro meunurot nyan. Nyoe pat duek ngon pat ngon duek meunurot rui babah meunurot nyan laju. Pat ngon meukawen. Kamoe-kamoe dayah, nyoe peugah malam dayah. Hana. Pat meukawen gadoh tabeuet watèe uroe, gadoh tagali agama, gaji ibi 250 sibuleuen, nyan pih tan jeulaih. Ka keuh preh meunyoe na ureueng maté, ka keuh na péng. Man ék na ureueng maté tiep uroe. Nyan. Ilôn ureueng nyang kuduek lam bilék peusapat di péng, ha? Malam nyan teuingat, "Ya Allah, peue hana ureueng maté malam nyoe sidroe." Ka lheueh troh pengumuman macam ni, pengumuman, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Woi, di betul. Alhamdulillah. Ka lihat seumayang manyét, ibi péng 50 ribèe, 30 ribèe. Kamoe ka ék daerah jih seumayang manyét. Inoe padum mantong poh bèe padum. Kubah lé, kubah lé keu jeulamé, trép-trép meuteumé meukawen. Nyoe jih. Nyoe, jih lôn oh dawa-dawa ngon ma namiet kupeugah hai mai, bèk that dawa-dawa ngon lôn. Cukup hék peujuangan peungorbanan kumita péng keu gata jameun. 15 manyam jeulamé kali jua yum awai, yum jinoe meuseue yum awai 2 juta dalam 10 manyam 20, 15 manyam 30, man 30 juta, manyét padum boh manyét payah seumayang. Padum boh manyét payah seumayang. Nyang kupeugah bèk that ka meudawa ngon lôn, nyoe nyang keubiet buet, tanyoe nyang keu manyét peukawen. That ka meudawa, beudôh manyét jigak. Nyang keu jih hana meudawa, ma namiet ngon lôn sabab manyét peukawen. Maka nyoe keuh agama peumaju, peumakmu. Pakon han maju-maju agama tanyoe masyarakat han tatem peurumoh. Balè cit ka lam gampông. Thôn nyoe saboh balè nyan. Eu nyoe bukon. Thôn ukeue saboh. Thôn ukeue lom saboh. Tajak thôn ukeue lom mantong saboh, tapi ka singét. Tajak thôn ukeue lom ka lingoh. Ukuran teudaék buka geumpa balè. Oh, taseumayang, tarukuk balè-balè sujud. Pakon hana meutamah balè han item peurumoh? Na gampông bak gampông hai tem boh meubiôk meurehab hai bi. Na masyarakat geumeukoh han geuteupeue jok meupadé. Jangankan jak jok padé geujak hira, meupéng buleuen aneuk watèe peuet buleuen, 7 buleuen péng buleuen, 3 buleuen geubayeue. Nyan pih ka jai that péng buleuen, padum sibuleuen péng? Padum? Siribèe. Padum? Bèk ka bie bèk tanyong. Hai. Sipadum buleuen péng buet balè, padum sibuleuen? Beugöt jeuet bèk tanyong. Padum sibuleuen? 3000. Mubuet laju. Nyan dum Bang Tarmidi. Maka ureueng awai geupeugah, beuna ibadah, beuna hareuta, beuna istirahat, beuna masyarakat, dan beuna ileumèe. Pakiban beuna ileumèe? Nyoe keuh peundidikan tapike. Lewat visi misi Bang Tarmidi jeulaih kiban geupeugah peundidikan di Aceh. Meunyoe meunan pike peundidikan, cok aneuk jok bak dayah, cok aneuk jok bak teumpat agama. Ka tamat SD uroe nyoe bèk lé keubah rumoh jak. Hana peue taharap mak meutuwah, óh tanyoe maté hanya lhèe macam. Óh tanyoe maté lhèe macam, peurtama, ilmu nyang manfaat, nyang yanfa'u bih, meunyoe na tapeurunoe gob, kadang ileumèe teubatas. Nyang keudua, óh tanyoe maté nyang na tinggai sadaqatun jariyatun, seudeukah jariyah. Na jeumeuet meuseudeukah? Na jeumeuet wakaf? Meunyoe nyan tameuseudeukah beu-o, tawakaf beu-o, payah tamoe taruek mata lam kubu, inan peundeuritaan awai phon. Maka lôn peugah mak, masa udeb droe, masa mantong droe meuseudeukah. Watée na droe lagée nyoe wakaf, lheueh tanyoe maté tawoe bak Allah hana soe lé seumiké. Oh na aneuëk galom teuntée, ék that galom teuntée, nyang saboh macam aneuëk keu meutuwah lam donya kon ka hana sayang keu geutanyoe. Biôk salah itée meupaké, teuharab watée tanyoe maté jak bantu piôh-piôh. Maka mantong droe seumiké, beuna balé ateueh nama droe saboh, beuna monbor ateueh nama droe saboh, beuna kulah keu meuseujid ateueh nama droe saboh. Alah hai Teungku, hana péng kunyong kiban cara. Meunyoe tiep tamon-tamon 10 ribée hana pat Teungku diajoe. Man kiban cit, na tanoh meudua krek kubloe sikrek. Kubloe ureuëng tuha. Ladôm meunoe watée tanyong, pulo ureuëng tuha na tanoh meudua krek tatanyong. Hai cupo nyang tanoh dua krek, kon wakaf keu meuseujid sikrek, atawa kon neupubloe sikrek neupeugét meuseujid nyang bagaih dua. Peue geujaweueb, hai Teungku, cit tok dua krek tanoh, keu kubu kunyan. Bak kuroe keu gaphan kunyan. Man dua krek tanoh, soe tanoh peugaphan? Mungkon bak saboh keucamatan nyoe gaphan tanyoe. Nah, saboh tu jaweueb meunoe, sikrek keu gaphan, sikrek keu nyan untuk khanduri nyang isi leumo-leumo. Man tanyoe maté gob si leumo. Gob pajoh si leumo mubuet. Uroe nyoe jeuet takhém lagée nyoe, malam nyoe jeuet taduek, singoh maté pat taéh. Yeh, pat bak lôn yue bak asan raya. Dumnoe su, dumnoe lupiek, dumnoe sunyi. Yeh, yue bak asan taéh, ngon su burông bak batée jrat ka sép yo. Bak ulée jrat. Bak ulée, bak aki dah ilong. Burông co. Baru takbir, oh, ma, oh. Hana soe seuôt. Ayah, oh. Hana ni ayah. Hana teuho, dudoe meudaul tu malaikat, oh. Iya, aku datang. Tu burông, gitu lah malaikat. Hana payah liyo, ikah di malam nyoe ka jeuet keu burông. Maka meuseudeukah wakaf demi agama untuk ukeue. Nyang keulhée, aneuëk nyang saleh, cok jok bak pendidikan agama. Hana peue tapeugah mak, meunyoe inoe ipat dayah. Raya that dayah Abati, ithée malem Abati, ithée. Oh, hana jak jok keunoe, tajok bacut ipat ban saboh nyang dayah. Manang ureuëng phon meunoe, hai Teungku, tajok aneuëk bak dayah hana masa depan, soe peugah? Soe peugah hana masa depan? Nyoe lagée lôn malam nyoe, nyoe keu ureuëng dayah. Hana masa depan. Meusti lagée nyoe lôn pidato malam nyoe, nyoe lôn ureuëng dayah, keu na masa depan. Lheueh tapidato keu na masa depan. Nyoe kudoho jih lôn ho muphom droe. Wah, hana kudoho. Ai maksud jih meunoe, lheueh tapidato biasa na seudeukah lôn. Hai nyan biasa. Mainoe hom. Ilôn peukara seudeukah meubacut hana lôn pike. Peugah hana lôn pike, ka geupike geuchik ngon Bang Tarmidi bai. Calon wakil bupati masa alah hai keurueng peugah biong plok malam nyoe, han leuek dah malam nyoe. Ilôn meunoe jeuet lôn peugah bak droeneuh, meunoe jeuet lôn peugah keu peukara seudeukah, na pih jeuet, hana pih han jeuet, hana buka. Maka meunyoe meunan cok aneuëk jok bak dayah, insya Allah udeb tanyoe bahagi, jok bak dayah, neupat na dayah. Oh, neuneuk ba bak lôn, alhamdulillah walidi. Kadang ni keunoe neuneuk ba beunai kula, bak lôn troh keudè Peuteut belok kiri jalan Meunasah, dayah Riyadatul Qulub sikilo sagai dari keudè Peuteut. Neuba ju kali nyoe, oh, tapi khusus agam, galom na inong. Nyang inong barô lôn peugah pembebasan lahan, pembebasan tanoh wakaf, luwah 1094 meter, harga 200 ribée per meter. Pakon neupeugah lagée nyan, soe tuoh kadang neuneuk wakaf, leupah-leupah keudeh bak lôn neupiôh, neuwakaf ngon simeter keu kubu neuh, simeter. Tapi meunurot kalon gampông nyoe han cocok wakaf simeter keu kubu. Ureuëng panyang-panyang tu paling cocok keu kubu. Meuseu simeter keu kubu, Bang Tarmidi simeter keu kubu, ka keuh han jeuet nyoe lam kubu. Panyang geuh nyan lagée nyan. Meulipat aki lam kubu, geukheun bak malaikat, "Malaikat, lôn kayém that kubu lagée, oh, peue hai teuma kubu, uroe jih tanoh simeter ka wakaf kubu." Nyang keujih ilôn Bang Tarmidi meunyoe kukalon badan nyang keu 10 meter, tapi hana kulakée jinoe, ateueh nama lewat kubu peuti ka kunoh keudroe kuloe hana payah kupeugah. Ai nyoe ureuëng hana peue tapeugah, hana peue tapeugah. Maka ilôn pakon malam nyoe hana teuga lôn peugah hana nyan. Peujuangan kampanye, hana peue daya kampanye meunyoe nyoe. Meunyoe nyoe ureuëng sika hak até geumeusaboh mandum. Nyan, ék lôn peugah macam meunoe-meunoe meuho laju muphom. Jeulaih peue hana mi? Jeulaih peue hana? Nyan, meunyoe meunan cok aneuëk jok bak dayah. Ka lôn peugah Komplek Putri mi neuneuk wakaf meuseumite. Meunan alhamdulillah. Atau neuneuk sumbang nyang pih jeuet meunoe Bang Tarmidi. Ilôn, hai Walidi meunoe geupeugah aspirasi rakyat. Ilôn geupeugah aspirasi droe, kukeunyoe. Hana kupeugah panyang-panyang that, itu kutakot droe panyang, meutamah gét laju. Brat that-that. Tapi nyang geupeugah lé Walidi, neusahuti mandum-mandum. Alhamdulillah, tameulakée beutôi keu meunan. Ilôn teungoh pembebasan tanoh wakaf dan jinoe teungoh lôn peugah teumpat uduk untuk santri putri nyang beuet di Niah TPA dan nyang beuet malam. Nyan, bak ngon mulod, malam barô lôn ceuramah di Lam Poroh Nizam, atra nyoe lôn peugah. Nyang ka u likot lom i Bireuen, atra nyoe lôn peugah, teungoh lôn peugah teumpat uduk. Malam nyoe bak gampông droe lôn peugah atra nyoe cit. Nyan, pakon neupeugah keu meutuwah, hai lagée haba nyan, sampai geutanyong lé malaikat singoh. Hai, pakon ideh neupeugah, idong guna seudeueng dan ceuramah inoe hana neupeugah, neupeugah teumpat uduk, maka hana lôn tu'oh jaweueb. Maka lôn peugah, na ureuëng tanyong, ma watée neujak peue na neuba biasa teungku, hai biasa ilôn na kuba amplop. Oma nyang mita sumbangan, bék lé meunyoe nyoe wajah nyoe ureuëng mita sumbangan. Meunyoe nyoe ureuëng beutôi mita seudeukah, kan malée ku ilôn. Oh, tapi kan keu lôn keu dayah, nyang keunan lheueh keu lôn. Kan keu droe, nyang keu droe han kutuju, idroe paleng malée buet meulakée. Hai meunoe, dumnan Bang Tarmidi 10 goe geuduek, hai ku 10 goe, 10 thon bak DPRA. Baroesa kukampanye meukuboh i babah. Meuseudeukah hana kulakée, keucuali geujok, nyan pih han kutulak, dah kutueng. Ci neutanyong bak nyan padum goe na kulakée, keudroe, hana kulakée, meuseudeukah hana kulakée, tapi geuhnyan adak hana tatalakée, pih geubi. Oh, hana geubi, pih kulakée droe. Nyan ban mi, lagée nyan ju tapeugah jujur, ju tapeugah. Ka meunan, meuseu meunoe amplop nyang taba nyan tabagi sapo-sapo keu malam nyoe, malam ka jula, jih mi. Galom tatanyong ka jeuet sidroe keunoe ku galak aku. Ho santri lôn malam ka jula neubagi, ilôn pih nyoe sehat terus telepon. Poh 11 beurangkat, sidroe keuh malée neukubah kapai teungoh hana kudoa. Neubagi jomplot sapo-sapo beutajam-tajam, neujok bak peubitia pih jeuet, "Mak, meunyoe aneuk tacok tajok bak dayah, lheueh seumayang Maghrib, lheueh seumayang Isya, lheueh seumayang Suboh, ibaca jaroe, ibaca doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin."